What is your name? Morsi. Sareng semeton titiang niki ring Désa Singakerta. Om Swastiastu. Nika Pak Dajan-Dajan, Om Swastiastu. Iki badangi nih. Nah, goyang. Keras malih. Wow. Pak Ijan nika. Pak Delod, sareng kuda niki ngamong ring Pura Dalem? Kudang banjar. Wénten sareng kalih. Sareng kuda, Bu? Sareng siki, dangin labak nggih. Dangin labak Désa Singakerta, luar biasa penabuh pemuda, sisia pemudi, telek pemudi niki sampun mencirikan Banjar Dangin Labak melestarikan seni adat lan budaya Bali. Ampun wau niki tiang atur ngayah lodné Calonarang, niki Calonarang luar biasa, lengkap madaging watangan. Telek madaging, sami madaging. Tepuk tangan dumun semeton ring Banjar Dangin Labak. Anggén titiang nunas ring ida dané sareng sami, sikian titiang, Gusti titiang, kuanggén titiang. Om Swastiastu. Né penabuh né lenggas né né. Lod né, kayakné udeng né baru sing. Oh, udeng ungu, saput ungu, ada megamel plung. Iki né ijo tukang kempluknya ada ané tuh. Nya ada ané, Ji. I Kocret. I Cedok. Cedok. Ija ya. Sing milu. Oh, sing nu ya. Maksudnya sing nu megamel gitu. Ah, wih, tukang kecek yang bagus nih. Dah, kenyang-kenyang dikit dong, kita nyesep bunguné. Santai kan saya, ampura menglawat niki. Niki i sapa megamel? Sing megamel, mulih, Bu. Bagian nanti saya. Bungut pelong, eh. Né kecek, né kecek, né. Coba nah saya. Santai ké jak bentut. Eh, gamel lah, gamel jak rogo ké sesep. Adi cenak kerauhan deh. Sanggar napi mesti lagi? Sanggar. Gabungan. Singakerta. Kaya. Ulang, Singakerta. Singakerta. Dén sesep bencong. Singakerta. Singakerta. Jaya. Singakerta. Nyén ngelah né kepatut né. Penabuh Sanggar Gabungan Désa Singakerta. Nggih, mangkin ganti adané. Penabuh bungut gebuh. Jadi, tepuk tangan ring penabuh truna-truna tiang niki ring désa. Jadi, yang bang atur ngayah ring désa seni nak cek méweh, yang tiang ring gumi tiang truna-truna sing nyak megamel. Badi beli banjar ngumpul arak gé amah. Yang né kan lén mengajarkan seni luar biasa niki tuh. Ijo ben ngalih pemuda-pemuda kéné. Anggé satu kali yang nami mriki ngatur ngayah ring ida dané sareng sami. Ida dané niki sareng sami minta tiang sampun berpikir ring tiang niki. Niki désa rai niki luh napi muani niki? Apa, Gus? Kerasa? Kéné alit-alit Désa Singakerta tuh, cenik-cenik suba nawang bencong, nyadar loh kamu tuh masih kecil kudu ngelah bulu loh. Api tiang bencong, api tiang muani memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Kondén. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, dirai barangné. Eh, buang masih nenek tapasia. Ampun, ida dané berpikir berat nih dia, dia nak madaging tebu majemu, ini tebu majemu. Tebu tuh, yang bajang-bajang mah tiosen. Makan ciri khas Palembang, daging uning kan? Empék-empék. Ampun pikirin negatif nika, nika sayuwakti nika pas nika empék-empék nggih. Luar biasa ring ida dané niki, ring jaba, ring jeroan akéh semeton. Niki calonarang madaging watang mangkin. Mah, nyén dadi watangnya, ada tukang gebrok, ah. Waduh. Oh, berarti calonarang mangkin gerubuk, mangkin dasar donat dan madaging watang. Calonarang sehat, mangkin calonarang gerubuk, mangkin madaging watang niki luar biasa ring ida dané sareng sami. Ring ida juga Désa Singakerta niki tepuk tangan malih pisan ring alit-alit. Cuma niki ring PKK Dangin Labak luar biasa penyanggra. Mara ka driki sampun nunas wédang sampun, ajengan sampun, sangan sampun, buka pesu, suud mapayas, buka tunas wédang, reka PKK jak telu nuduk apa sing bakat amah. Gencang-gencang sa PKK Dangin Labak, antara Désa Singakerta niki ring Dangin Labak paling tenget di banjar. Wau nak makta lungsur pada sekasi sing matanji anu tuh. Tenget adan gumi niki, niki ring ida dané sareng sami niki, titiang mangkin dados sisia niki kénten ring Gua Ganda Amis. Ngiring niki pamarginé Ida Mekelé Wisya Geni. Madué Ida sisia sané mawasta nika Anggrek Sungsang, ya nak kliap-kliop, bin magaba jelema, bin sing. Mangkin titiang nunas ring ida dané sareng sami, ring Désa Singakerta, sira mangkin kayun mlajah ngléak. Mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé léak nak ngelah masih manajer. Dibi tiang calonarang ring Keramitan tiang dadi bojog. Betul bitelun bin calonarang di Karangasem mangan telu. Buka dadi bojog, engsap ké mantra bina bedik dadi kelinci bayu. Uli sekato tiang suud mlajah ngléak niki. Ida nak wikan, ida nak sakti mangkin, titiang nunas ring ida dané niki sari mangkin dumun tiang matakén ring pecalang. Madué sisia niki Anggrek Sungsang, duh, jegégné sing kodag-kodag, duh. Kali jani sing bangun, yang sing kanti gelur, yang sing kanti kauk, ah. Lo, Gék. Lo. Iya. Duh. Ling di suara sampun matios, ah. Lo, Gék. Tiang. Rai. Tiang. Rai, rai, rai. Dah bang atur ngayah, Lo. Pelih cang pesu dah lagi. Adi kéto? Ke kamar mandi cang ajak, ah. Bapakné kedék, kan? Rai. Iya. Beramé semeton mabalih, beramé semetoné nonton. Luar biasa, kudang banjar mangkin nangkil dadi nonton niki sesuunan Bapak Siti mangkin. Sajan benar. Yén anu niki nak tepuk tangan pang meriah karya di Pura Puseh. Surya, Bu, Surya. Usah, usah ada di Pura Puseh. Pura Dalem. Rai. Tiang. Siaga, Nyai. Ayo, monggo, capcus. Puseh. Rai. Tiang. Ayo. Penabuh, tarik. Tumbén jani tiang ada ngayah di Pura Dalem Singa Kerta barang kuluk. Napi mawinan raga ngatur ngayah wénten asu di tengah kalangan? Kéngkén? Mangda mataksu iraga ngatur ngayah, sira ngiring darma wangsa ka swargan. Nggih. Cicingé. Ané mamitin dadi cicing uning atu. Nggih, ada rai. Scooby-Doo. Sing dadi kéto, Dé Rai. Bapak, di kalangan sing madingehang munyi, Pak. Di mana aja sonnya, nah? Ini nak, ini apa gending, nah? Tinggal ini pecalang, ya. Nak niku pesu pecalang, mumpung tau hanya di tengah. Dé Rai, ija nyiman semeton cara niki di Singa Kerta, Pura Dalem. Mani kamen jilani om lima mani klepon ka Bongkasa. Artiné? Yang demen dari pragina penontonnya luar biasa, tepuk tangan niki semeton titiang ring jagat Singa Kerta. Banjar Katik Lantang, Banjar Lombong, Dauh Lambak, Banjar Tengah, Dangin Lambak, Banjar Jukut Paku, nyén sing nawang. Nggih. Kon Banjar Pengosek kan nak sama. Nggih, adi ke Banjar Pengosek, adi. Nak mabalih mriki. Nih, kaki jane. Nih, kaki jane. Ih, Ratu Dé Rai. Ijo alit-alit déné nonyang isi taman bidang nih. Eh, Gus. Cocok ijo misi tamak kéné. Duh, kéné tamak putih, kéné badong kulitné. Sira ngelebang bundé né. Dé Rai. Nggih. Aduh, demen nanti cang atur ngayah dini di Singa Kerta. Tiang demen. Adi? Awak bayah. Dé Rai, nggak boleh gitu. Mai asing gedé belut ben mai kudang banjar nang ngamuk bungut di gelur-gelur. Sok layah basah mulih ke putra apa amah? Sing dadi kéto cara mangkin api ngamuk. Dangin Labak. Ané mangkin Banjar Dangin Labak Singa Kerta ngamuk tawangi mangkin kayang niki lén ben ngamuk, kayang niki napi ngamuk Pura Dalem é. Jukut Pakau. Hah? Kayang ben 6 bulan sudah ngamuk. Katik Lantang. Dangin Labak. Hah? Nggih, niki diatur ngayah. Biar modal, biar sing ngrereh tiangé Pak Lunas Paryu. Sing dadi kéto kayang né Dauh Labak, ben 6 bulan ngantung atur, apa dadi? Ngamuk Pura Dalem, kayang né. Sing ngalih, Pak. Sing maksudnya, ben ada calonarang, kéto maksudnya. Ben calonarang, tapi liku sing nyi. Nggih. Cang sing masih. Yén nyi alih, ha, borin ke panitia, eh. Engkén? Tapi sing ngigel désa. Dadi apa? Dadi bangké. Nah, sing engkén, kadén nak jelék, dadi ngatur ngayah dadi watang, nak becik. Engkén? Ngatur ngayah dadi watang, nah. Adi? Yén nak luung sing engkén. Sing engkén? Sing. Luung. Luung. Pakaian ada watang bencong. Nggih, sing dadi kita, Rai. Ya. Ayo. Ayo penabuh, tarik lah. Aji tuh, eh. Eh, Aji. Ah, tak bilang ya sama Aji sama ibunya, geng, ya. Tak bilang sama Aji sama ibu, ge. Mémé ini pedagang kunyit, ge, serem. Eh, Dé Rai, nggak boleh gitu, ija aturan ayah. Pura Dalem. Petawang, cang di Pura Dalem, mana orang di Indomaret, nyén. Sibuk, cang aja. Lah, bapak pecalang nyambil, yang garang kuluk dini, ya. Kéné carané, pasing bener rabies, anggo cicing. Hah? Cicing, ah. rambut malu lu. Ingai-ingai. Ini ayo lah. Neng, stop, malu nih, stop, Neng. Tadi apa nih, Kak? Itu, esek itu. Nah, nah, banyak dong. Sing kéto, Rai. Tawang ini baru apa? Pemanas, sing nyak bangkit. Apa mentalnya luwung, tawang ini? Sing ngerti, Cang. Kéké. Nani, nenak kerauh, nenak. Sing tadi kéto. Manusia. Melinggih. Ayo. Mari. Nah, nah, nah. Nah. Ampura, Jero. Ika penusange. Wadah, wadah, lu gambar, wadah, lu. Wadah, lu. Nah. Sira bagian kesehat nih. Tiang lunas tempo 6 bulan ya, Bos. Sik semongi. Nih, mara nak seni. Dongkang mau munyi ngigel. Nah, nah, sik semongi, balik jebos nih. Terus, terus, mau baju, mau baju. Sedot lho, ada Pak. Oh, sana ini. Tadi bangké inget sana lagi. Oh, cocok, inget. Resik. Hah? Dingeh nih. Tumbén jani bangké. Aku yang sana. Oh iya. Bén mani viral bisa di TikTok. Adi? Bangké kehilangan sandal. Oh, dia suun goyong. Tarik beli. Lanjut. Eke, eke, musik. Yang né bangun, dek, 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 kéné. Penabuh. Né gambalang jaipong biasa. Yang to bangun, dek jaipong. Apa? Angklung. Ayo, mari. Né melinggih nggih. Né ngudiang né nak alit-alit té kondén to, kondén geruduk nak lengoh. Né bulé. Halo. Sit down, please, ya. Ngoyong, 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 ngoyong. Nah, kéngkén bulun batis puput. Aduh. Kalau jatuh bocok, lepot, lepot, kita. Tepuk tangan nih buat Skanggong titiangé. Ini Skanggongnya dari Labang nih. Tangan Labang. Ih, kamu mau ke mana? Alih bapaknya sana. Oh, ini Pak Nani Toge ya? Iki samian Skanggong dari Labang ya? Ya dong, ya dong, ya dong. Cai ya dong, tuh kéwon jemput paku dari lingsir tuh. Tuh Aji, tuh segera tuh Aji. Terus tan baju setel. Saya ngelah. Cén bén. Oh, niki. Niki nyewa malih? Kén napi niki? Oh, nggih. Niki, Kak, senyum, Kak. Nah, udah. Iya, iki, aduh, Dé Rai. Nak mula cang matching, mula jak dangin labak, mula ngerti tawang liku pencinta ungu, angkel ke panggul ungu tepuk tangan iki buat Skanggong. Apa bahasa Bali ungu, eh? Hah? Bahasa Bali ungu, eh, pelung. Matané pelung, sip, wis matané. Bahasa Bali ungu, eh, tangi. Karena apa? Cang demen ungu karena engké tangi. Cang ingin metangi dari keterpurukan cang, patut penabuh ingin metangi. Menyukseskan dangin labak menjadi sukses segini segulung sebayan tangko tepuk tangan, beri nyeblak cang. Ané mara to, né si malu to, né lingsir, né bok gading to, wangon saput ungu. Jén. Makané metangi nyi benyi. Sing, sing, to nak sing uli dini to. Nak dia unian-unian di anu to. Di bangkung glot. Om Swastiastu. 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 Punapi gatra niki semeton tiga ring Singakerta. Sini. Mau iki lagi di jumah di jauh kok iki. Tak belilan ngabo kok ni ibu ni malah dia gedé-gedé negak nikah. Tukang gong kemudian tuh, Kak, ke kija. Dia macam-macam jadi Singakerta ngatur ngayah nyi ngal-ngal nyi peseng nggak nyi udah ngulung karpet nyi. Oh, sedang lu sampai mana jam 5 ada acara. Ngigel. Sing. Mayasin. Sing. Ngayah. Ing kal numbok. Dan gitu, Dé Rai tepuk tangan niki buat penyanggra niki luar biasa. Ija niki kencang-kencang luar biasa pengayah Singakerta. Apa boleh ngamuk makin dangin labak. Benar. Ah, udah niki ngayah di Katik Lantang, ngayah Banjar Lobo, ngayah Jukut Pakau. Ngayah jadi di dangin labak. Nah. Banjar Tengah aja daun labak ni sing tan alih, ha? Sing tan ngadang acara no. Kén. Uga niki di Katik Lantang apa Pertiwi? Oh, raga alih. Raga alih, ha. Daun labak. Di Katik Lantang Banjar Lobo. Nah. Begitu di Jukut Paku, alih. Raga alih, ha. Jadi daun labak alih. Banjar Tengah aja daun labak sing tan. Sing jelas sing alih, teman. Adi? Asing lah pura. Awak. Oh, ya lah, pura sing alih kayak ngene cenang ke nyi gelur-gelur. Jang oyong nen ada order ling tamu. Halo, Bu, main lu. Halo. Halo, Mak bangun nak? Oh, ngerti ya bahasa Bali. Set up, set up, set up. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, dah, dengan mana? Boleh ni, udah tamu nonton tadi. Ayo, kami ke pengosek nonton udah ni. Kalau mediksa tamu kan dari Perano. Halo. Halo. Ah, halo, melang, melang, dija kawit nih. Jadi, kawan-kawan, ngomongnya, Swastiastu tuh, cokot iba. Hah? Receh ya? Hah? Apa? Apa? Ah, where are you from? Belanda. Oh, memang wi. Ya, apa setan tangannya tuh? Lagi ngajak pedih nih, Ratu. Siap. Siap. What is your name? Morsi. Morsi, this my name, Morso. My name is Marso. Marso. Ya. Marso. Where do you, itu Mas Hari. Dija Mas Hari. Apa tuh? Oh, di Pura Paku. Oh, ikut Paku. Dija Pura Beji? Sing Pura Beji. Dija? Petén punyan pule. Oh. How long you stay in Bali? Now for almost 1 year. 1 year. How many times you come to Bali? How many times? How many times you like in Bali? Yes. What you think in Bali? What do I think from Bali? Bali is beautiful, the people are beautiful, and the culture is beautiful, the ceremonies are beautiful, the food is beautiful, everything is beautiful. Bali is beautiful. Kebudayaan beautiful, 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 and that beautiful. Hey, I'm sorry. I'm beautiful. Cantik. Cantik. What do you think? Is this me, man or boy? Yeah, now you ask, I think, oh, what is the clever answer here? Ingatnya apa orang, eh? Oh, jangan sing ngerti. Apa ini? I'm sorry. Where you stay in Bali with a girlfriend and family? No, not anymore. My girlfriend left. You don't like is the girlfriend? You like me? You want your friend? Eh, you like me? You like me and you sister? Hah? Pantat besar ya. Tinggal ni. Tinggal ni. Tinggal ni. Tinggal ni. Ah, you like me, like me. Tinggal ni bahasa Bali ni. Apa? Pantat dono. Tinggal ni. Ah, apa orang kan tamu ah? Ah? Begitu trisandia, cah. Kak gijal ngoyong anu. Ah, apa takon cang dik nah? Ah, bisa ngonying. Ngonying. Duh, gitu lah pedih, ada lah pedih, ini aja sih cocok nih. Ah, ada lah beli. Joko Paku luar biasa ya, bangga ke Pulau Bali. Aja apa beli Belanda udah itu ya main. Luar biasa, thank you, Mister. Nice to meet you. Swastiastu. Swastiastu, thank you. Matur suksema. Matur suksema. Ya, ya. Can you try in Balinese speak here? Can you try in Balinese speak here? Om Swasti, apa nah? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Semeton. Swastiastu. Semeton. Semeton. Desa Singakerta. Desa Singakerta. Saya ni ada nih. Saya apa? Namanya, namanya. What name you name? My name? Ya. Morsi. Morsi from Belanda. Saya tiang Morsi. Saya Morsi di Belanda. You would think after 400 years Dutch colonization that you could still speak a little bit Dutch, but Thank you, Mas. Thank you. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Bye bye. Bye bye, Morsi. Net, i Morsi ini namanya gelar persatuan sepak bola. Persatuan sepak bola ini adanya Perselonto. Adi ya? Persatuan sepak bola kalah lonto. Tapi demen hati saya gitu. Demen. Thank you, Morsi. Duh, thank you, bye bye. Oh. Tahu kan Morsi, nolih caka tahu, lu ini. Tahu betul nak disarai kita batis ke kakak cerai. Iya. Ah, tuh, tugas anak kan nak lembang. Ini sot ni bahasa ancang seduk nak. Di senadi kita main orang kantor ngaya orang ngibur deh, Rai. Ah, jangan, makanya ini nama balik orang jangan Singakerta kan? Tuh oleh Dura Negara, tuh Morsi oleh Belanda. Tawang, tawang itu tawangi. Ijo. Bedesa Manik Mas. Ada tawang nih. Oh, maru cang orin. Luar biasa. Enak muda aja sibuk gini nih, nah oleh tuh nih. Bin sandal belayar, bin sirep. Kiap, oh, kiap. Mulai mana ama? Ayo, Wi, tuh ya saya, Wi. Ganteng. Ya, Wi. Dia aja muruk, Wi. Ini di bisa puas, muruk nanti jam 3. Ah, mau balik. Tapi biasa mau balik, ambil Calonarang, di Baturiti, unap, unap, gitu mau balik, Wi. Ini nanti jaga Singakerta tuh, menceng, san. Iya, nak, Wi, tuknya. Eh, dewa kadeknya di mana dewanya, nah? Ya, tuknya, nah. Ah, Rai. Bé, Rai, jegeg ke kenalnya Sulendro. Plaster aja bungut gigi taluhnya, nah. Nggak boleh kan? Itu gimana tuh, Naya? Singakerta tahu, anjir banget. Nggak boleh kayak gitu tahu, tak bilang kayak sama bapak sama ibu kayak gimana? Nah, mau orang kena keribu. Ayo tuh, nyelot tiang atau lih nak. Ada cara barang bangkung tadi. Kecek aja, Wi. Kecek apa, Nak? Oh, panaknya Pak Toge nih. Ya, bisa ya? Keceknya. Duh, Ratu. Cek, ke tangan. Wah, wah, ada nak kerasin. Nah, stop, stop. Ya, ya, Kak, ngelel, Kak. Kak Odon, enggak, Kak Odon. Gedé kok, Kak. Ini Kak Bensek gedé. Yo, ini mana cocok ya naliang di pewayang di rai tukang jegog jadua nih. Cara apa? Tuh i delem, i sangut. Tuh selem, tuh putih. Cang Déwi Drupadi. Aduh, Drupadi apa nih? Nah, Morsi. Sing dadi gitu. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami. Tiang saking Kidung. Gekikiran Mang Badrun rauh mriki wantah ngibur Ida Dané sami yén wénten iwang titiang kalungguh semar. Ah, tepuk tangan dulu nih semeton tiang niki, jemput bangku, jemput bangku, Kerta. Aku lah saja raga lo. Raga mriki ngatur ngayah sesuunan napak siti sing kéto. Samian mangkin. Titiang wénten titiang maka kalih niki matur cah-cauh nénten manut ring anggané Ratu sareng sami. Wantah anggén titiang monggo goyang. Ah, wantah anggén bekedé, Ida Dané seneng, ica, sing kéto. Suwi ida ngatur ngayah, sing kéto. Pokokné mangkin sesuunan Betara Betari sami napak pertiwi ring jagat Singakerta tawang Ida. Sami sesuunan malingga mriki niki, kéto. Mangkin sesuunan Betari Dalem anyar, mangkin napak siti saja. Pamekas. Kawénten kuangi ring Ida sesuunan. Jadi ngayah, jadi pawénten interaksi masih sareng alit-alit. Oh, gitu. Nah. Ya, beli sayang. Jogetnya. Mosi, mosi. Lagi mau berdua, mosi. Angin di jalur nasi Ida Dané sami, sira jadi pacang anso ngatur ngayah. Lanang istri dados nggih. Mangke dados sampun ngayah ngatur ngayah joget ya. Yang mana diatur ya? Ayo. Tangan. Ada ya. Jangan ini baku udah aja. Sing bangun mau plus-plus tuh, dong. Kéto yang bantu ngayah ring Désa Seni to, baru magambar baca onyang samrah galit-galit to. Benar juga yang menin karpet. Iya, jadi hanya magaé napi ical ibu mangku nah. Tawang ni, to ba ibu nani ngibing di katik lantang to déwa to. Tawang ni cita-cita dados sapi, dados maling. Tuh, liu gitu yang nyemak kali. Ayo, ayo, saya, ayo, gampang, gampang, ya, terus. Bebenah kamar tau. Ba, ba, gampang, ayo, makin, makin, ayo, ayo. Dérai, dérai. Tawang ni, yén bagaikan yang tabé pakulun sesuunan di jukut paku, tawang ni. Oke. Ratu Gedé kan masolah. Kan kupu-kupu tarum. Yén cang masolah, belecing-belecing ni anu banget. Karena kan Ratu Gedé masolah, kupu-kupu tarum masolah. Oh ya, Ratu Gedé masolah. Kupu-kupu tarum masolah. Mana mara? Belecing-belecing. Tawang kupu-kupu malam, tegur. Aji, ké. Kupu-kupu tarum, kupu-kupu malam, nah, ada masih kupu-kupu barong lombong aja tuh. Mana masuk? Oh, pokoknya. Ayo, ini penawanya saya satu-satu. Oh. Saya ngeker nih, gue rame. Kita nunas, iki ngitung wénten dalem sapi sesot, buang aja. Yang mana? Oh, lagi. Ayo, Mi, sayang. Enggak apa, sayang. Satu-satu ya, satu-satu. Oh, lagi. Oh, tuh. Ya, ayo, ayo, Mi, ayo, Mi. Terus, terus, sayang, terus, gampang, terus. Keluar, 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 keluar. Mamui. Ah, kupu-kupu barong memelinggih, betul, betul. Sing kupu-kupu barong tuh. Bapak vaksin tuh. Kupu-kupu longo, ah, sing lawan, cang. Nyoh, cang sak rabies, cang, nyoh. Ayo, alih, alih, Pak. Balik siki ya, balik siki ya, patah dulu sini. Bos, tadi. Saya sih. Ya, terus, nah, siki, siki, nggih. Oh, no. Nggih. Ayo, Wi, sayang. Nah. Siki, siki, mantap, nggih. Nah, terus, nah, ya. alit Banjar Lombok. Bos, bos, men solah Ratu Alit Banjar Lombok. Eh, sira balik men solah mangkin? Banjar Tengah, tapi Banjar Daun Abang. Aduh. Né bas ngencut, pengatur ngayah, ha. Ané ngamong banjar, ané ngatur ngibing, nem banjar. Eh, jero mangku. Né jero mangku terus. Né jero mangku. Eh, jero mangku. Coba balik jogét babi, angklung di depan. Eh, beli, gambar beli. Pesorangan. Paku. Oh, ada juga paku kéné, Dayu Pipit. Sisan. Oh, sisan. Terus tuh, palingnya tuh Dayu. Alon-alon tuh, ini sétron lon. Tepuk tangannya buat pengibing sareng sami. Mana tadi yang paling bagus itu? Jero mangku, mai. Oke. Ada dua kan? Pemilihan aja dua. Apa sih pasang? Né, né BC, né pertama, né mental, né paling gedé ya. Jero mangku mriki. Ada hadiah dari Moge Kiki. Benar. Karena mangku dia paling tengah lah, tapi paling banyak lah. Saya, iki saya yang berdua. Ah, lah iya, ini pada-pada kan? Saya, ini ada ada niki. Tut. Ah? Tut. Dari mana? Hah? Uli dija? Lelaki Lebak. Ini aja saya cocok. Uli dija? Lelaki Lebak. Ini ngolah panak. Nawang. Wéh, mai. Ih, segera tuh jero mangku. Ampun, kénten aja. Ih, becik sandal jero mangku, bulé catné. Swallow. Tapi Lebih kénten. Iya, Nyi. Dik, ngeraos ki jero mangku apik, Nyi. Tapi kénten. Sira pesengan tu? Kadek Edi Wedakarna. Wih, kan, oh, niki okan Wedakarna. Sira? Eh, Kadek Edi wak dari Kobok, ya. Kelas berapa, sayang? Kelas 5, akan naik ke kelas 6. Oh, kelas 5, yén kel naik kelas 6. Pernah dapat juara? Enggak. Oh, pertahankan nih. Apa nih? Lengoh, ha? Sayang, suksma banget nih, ngibingnya, tepuk tangan niki buat pengibing, buat Ketut sama Kobok. Apa? Sebentar dulu, tunggu dulu. Mau ambilin hadiah. Nih hadiah buat kalian berdua. Main majujuk. Ini buat kamu. Terus niki buat jero mangku, Kobok. Adi goloh sen nyikin pis 100. Saya? Oh iya, iya. Udah main, nasi ngoyong-ngoyong nih. Eh, tunjukin ke kamera bahwa ini uang asli, benar? Tunjukin. Ah? Uang, ini uang asli. Uang asli. Bilang, suksma banget, Mama Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Suksma ping banget, Ida Ayu. Bu Kiki. Suksma ping banget, Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Suksma ping banget, Ida Ayu Putri Kiki. Nggih, kanggo. Ingat, suksma ping banget, Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Semua. Tak sing cocok. Ingat? Nah, sing sino. Ingat, ulang, suksma ping banget, Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Suksma Ida Ratu. Eh, ada Ida Ratu Gede. Eh, salam dulu, sayang. Oyong nih, ya. Salam dulu, sayang. Oh, kemang, kemang, ya, kemang. Adi goloh sen ngemang pis 50-50 to. Pis cang satak di dompet tadi ilang ping 100. Ini mak nih. Ya. Oh, Ida Ayu Kiki, goloh ni pis 50-50 banyak anak-anak, eh. Mara cang ke tengah, ko nyemak rokok, pis cang satak, nu pis 100, tuh, nyemak ni. Sing. Gile. Ya uliang jo. Kasih ngapa sih, kasih. Bener ilang. Nah, sing ke, gimana ke bajak cang ngigel di taman, semang ba di Ubud lalu bulanan. Sing. Eh, pada iloso kan. Woi, uliang pis mau 50. Eh! Saya deh, oh, udah, kemang, kemang, kemang. Ijo ya lakon lebih kudu. Ih, tepuk tangan nih buat pengibing luar biasa niki, asal ngomong jagat Singakerta, jagat seni luar biasa. Di Katik Latang, alit-alit luar biasa, jukut paku sareng sami pokoknya luar biasa. Apa mawinan cang alih alit-alit ngibing? Engken. Pang ikut sareng ngajak seni budaya Bali. Oh, ya, sing ikut sareng ngatur kuangi ring Ida Sesuwun Napak Pertiwi tawang Ida. Nah, ya sing pancing gitu, sing kayun Ida dane sih itu. Suwun monto magong jakang. Nah, lo. Pamekas ini raga dadi sisia sakénten. Ngiring makala lingsir. Sané Wadah mané jua élingi. Apa swadarman raga dini dadi sisia? Wantah ngiring makala lingsir sané puspaka wisya geni. Sajan bener, ai. Ring gantemi tiang mangayang. Oh, ada raga, ada dija. Aduh, ring gua. Kada amis raga ngatur ngayah dadi sisia. Iring Ida Hyang Sinuhun. Pasih nyelenang di bawah raga ini ada sisia. Ngiring lan raga majalan nangkil Ida lo. Ledang Ida mami jaya. Ida yukti luwih. Ida wangi nyami pada. Dadah baru dadah bang. Dari pasih mulyani, pasih mulyani, ya. Pada kami bawa Ida keliling siratu, tapi Pak Kudut. Pak Kudut, Ida keliling siratu. ngidep, oh. Pinaka nawang tiang Ratu makalih lingsir. Titiang sisian Ratu makakalih, sareng ipun Hyang Rék Sungsang. Sampun wénten niki ring ajeng, durus matangi Ratu.